Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi pemirsa, jumpa lagi dengan saya Arintanti. Di sini saya sedang bersama konsumen Habatok. Dengan Bapak siapa? Pak Akam. Alamatnya mana, Pak? Alamat RT 2 RW 1 Cilempuyang. Cilempuyang, Kecamatan Cimanggu, Kabupaten Cilacap. Sejak kapan, Pak, Bapak mengkonsumsi Habatok? Saya mengkonsumsi Habatok ya kurang lebih ya sampai 5 tahunan lah. Sebelumnya apa yang dikeluhkan sama Bapak sehingga rajin mengkonsumsi Habatok? Yang saya keluhkan terus terang saat itu memang saya punya lambung, ya sih kan sampai berobat kemana-mana kok nggak ada perkembangan gitu. Setelah minum Habatok enak terus. Gitu ya Pak ya. Jadi alhamdulillah kesehatannya sampai sekarang terjaga. Sehingga kadang-kadang teman-teman yang lain loh, kenapa sih? Kayaknya orang asing dirasa memang udah ada itu saya itu sesudahnya minum Habatok ini. Gitu. Maaf Pak, mau nanya lagi. Kemarin katanya Bapak habis menunaikan ibadah haji. Betul. Gimana Pak? Di sana apakah Bapak membawa serta Habatok dan bagaimana mengkonsumsinya? Terus terang saja memang saya keberangkatan ke sana tidak lupa, hanya masalahnya ingatnya waktu mau berangkat Habatok sudah masuk itu gini yang kecil, yang besar masih ada banyak di sini. Baru sampai di sana innalillahi gini habis kurang seminggu. Di sana saya cerita sama orang babakan malah ya. Ini saya di sini itu memang tambahan untuk itu minum Habatok. Dia tertarik, kayaknya saya beli ini lembaran brosur saya bawa, saya ada koper besar. Jadi brosur Habatoknya semuanya terbang bawa, iya terbang ke bawah. Kayaknya masih di dalam koper besar masih ada ini sekarang ini. Bawa beberapa lembar itu. Namun saya untuk cerita dengan teman. Iya, jadi memang Bapak kepengennya itu membantu teman-teman ya yang mengalami masalah gangguan kesehatan. Ya, betul. Demikian tadi pemirsa pengalaman dari Bapak Atang yang sudah menggunakan Habatok dan alhamdulillah manfaat positifnya pun bisa dirasakan. Dan Habatok juga bisa untuk menjaga daya tahan tubuh bagi penderita diabetes, asam urat, kolesterol, jantung, liver, dan lain-lain. Untuk para pemirsa jangan lupa mengkonsumsi produk-produk dari PT Denatur Indonesia.